narakubititse je ndi traumatize nubwo biruko aho wewe utakishaka nuko mwamaze kumva amakuru yacu no musi tuyatangurira mu ntara ya Kayanza kuri uno mugwi utariko uravyorosha dusaba diko utubwira neza biko biravugwa kuri uno mugwi wo mu ntara ya Kayanza yana mu Kayanza rero baje bazikinyeye bano bantu barakubwira bati nimba filime zihari kubera ko twe tutobikora nimba twanejereza abantu mu muziki nimba twarakinye umupira bigakunda ati gisata ca cinema naco ntidushobora gusubira inyuma mu Kayanza bikorwa mvabwenge baravyitaba kandi gabariye batari bake mu biki mu bisata bitandukanye mu bikorwa mvabwenge mu ndirimbo mu mafilme bazabaririmbye banga yo mu Kayanza wega abatubwira muri gospel atawenzi oya natubwira muri gospel mu Kayanza ajya diwana bahe waririmba indirimbo ndoramana waririmba mu ndoramana ndoramana ndaguha gift kabisa keke ndayemera izuba ari ukambwira uburenga akora gospel mu Kayanza ndaguha gift aberi nduwaye aberi bijya mu Kayanza nduhayutse ko ari umunyakayanza abere ntabwo twava tumwita ntabwo yava agwamwe neza mu muziki ari muri filime cyane gusumba mu muziki mugaya yatanguriye kandi mu muziki bujyabe niturabaho yatanguriye ahubwo turabekaranga mu ntafise uno munsi tuvuze abere ndwaye tubona umuziki cyangwa tubona filime tubona umuntu no mwanya tubona cinema ubu ntarimo rero ndamukuye sa nani sa Ndrine Kamikazi ndagutwenze mugu yicamwe uriko raje mu Kayanza ni muri ni yahega kike intaro uca mugirishwe mu Kayanza muramza wayitoye yamwe muramza so kwibananize nakatwaro gift yanje urayibuze uno mugwe ikimanyi cha gift ikimanyi oya nagerageje wagerageje byukuri urampa basi n'amasabuni yoko uragitoye oya cakuraniye n'umuganda w'amasabune ntababaza kuguha je ukomeze ikibazo canje ko kiba kimeze uronka yose cyangwa ukaronka gusa hagati na hagati nahahari uwo kugira umwigisho ukoronka make beshi boko yamamva Imana yabibonye kare avuga ati genda ku radio iyo gukosora wo havara maruje gusa so nabo bavuga ko no mugwi witwa Gatwara Films bariko barakora subwa mbere baje barigeze kuza mu misi heze ariko murazi yuko bino bikorwa biswara ingufu nyinshi bisaba uburyo baca bamera nk'aba banje kureka gato wa mugabo basa nabavuga bati bujya kugira usimbe harehare ifa kubanza ukitaza neza kugira aho gutaruka hanini bagarutse rero ku murindi ukomeye aho bamaze mbere no kuduha igikorwa ni filme novuga ikinye mu buryo bwo gukebura iyo bise bayise ngo ese iyo menya ese iyo menya kuvuga ni full movie iza guhera hari horo leçon morale batanze leçon morale yitegerezwa mugabo bano bo kubera ko nabivuze ngo ni nko gukira bongera bakebura ama leçon morale ya mbere yihuta kuza no rarikira abantu kuje kuraba ni imwe novuga ni nka short movie ni full ariko iri short ni imwe muri film rimwe inyigisho bashobora gusanga mu cyane kugwaruka uravyemwo gato ubona umwana yari kariga ku ishuri ariko ava mu muryango ukenye ariko abavyeyi biwe bakagerageza gusa nk'umugira igikoresho kugira wa muryango avamwo ubeho biciye muri uno mwana mbere baronke n'uburyo bwo kumwigisha biciye kuri we nyene ariko uno mwana w'umukobwa yitwa Melissa agasa n'uwitangisha ikanwa kugira bino bintu byose bibe inkuru iri muri kano gakino yankotse ko cyane bino bintu birabaho canke ni film hari utuntu tubavatira ni film ibintu birabaho cyane kubigeme ikibabaje rero nacuze uno mwana nta nubwo arakwiza imyaka ari munsi y'umurongo imyaka 18 ntani yafise umuryango wi uhitamwa kumusheta nk'iturufu iza kubeshaho abandi bene wabo biragoye amahera kwe muri izo ngesombi akaba ariyo ya mbere bakoresha mu kumwigisha ariko kandi umuryango kugeza n'igihe naravye hano hambabaje cyane basa
hari umugoroba umwe basa nuko bagiye kurara ubusa mama we amurungika kugira ngo aze kurondera ico bahava bafungura biciye muri izo nzira ati ni wewe d'office ataga utagiye ku kazi naco ndahava turonka akazi kameze gute ako nyene muri ico gihe rega kitwa akazi tumuja gukubura mu ibarabara ariko nakazi ko urumva yuko abavyeyi nk'abo barahari ariko wumve ko ari abavyeyi gito gushobora gufata umwana wivyariye ukamushora muri izo ngeso mbi kandi ukumva yuko uri fieri no kumva ngo bari umunabi we nabo barabayeho kubera we ico ni ikintu kitameze neza ni byinshi cyane nitwa ivuga ngo tuyimara ariko abatunayimaze nyene ahubwo bagende barabe uburyo ihera baraza kwikunda cyane navuganye n'umurongozi wa Wino Gatwaro Films aravuga ati imisi twicaye irakwiriye ndananezerwa numvise yarafashe n'umwanya aja kwishure gukarisha ubwenge kugira kino gisata ca cinema akimenye neza nimwe mu bantu bashobora kuba banahetse umugwi munini ugwaruka w'abantu bashika kuri 30 bose babarizwa mu gisagara ca Kayanza barindiriye gukora film bano bana umva banafise indoto zigera kure bavuga ngo zizodutunga turaje dukore film tumanuke Bujumbura tuhafate dufate igihugu cyose tunajabuke tubeho kabisa tureshejweho na cinema bamaze kuvyumva bivuga kuri no mugwi Gatwaro muri no cinema yabo nshasha baheruka gutanga mumva ko ari cinema irimo imanturo banura ku bavyeyi barungika gukora abana mu bidakenewe twabatumira muje kuraba kino gikorwa uno mugwi uva mu ntara ya Kayanza abona muri no misa abanyakayanza hose barafasha baje kandi mu Kayanza subwa mbere hagiye kuva abakenyi ba film ndagohe ndamahera oya reka ndayeguhe ubura yima cyangwa je ndayigo oya je ntihanyemeye age wosa umegi awonyemeye ndagona ko yende gift urambwira umukinyi wa film yavuye mu Kayanza hana afite izina ringa bamwita Dodo Fashion Dodo n'umunyakayanza na Jana Daviza iyo rayikorera iyo natsinzwe ndemere Dodo yahereye hano hantu ndibuka yakina mu mateatre bagakina utuntu kudushira ku isede bigoye cyane bataramenya n'uburyo babishirako Dodo arabandanya arakora kugeza igihe yisanze mu gisagara ca Bujumbura yarakoze birakunda nubwo Dodo no musi tutaza hano hari Dodo Fashion yagiye Dodo araho gusa nibaza yuko umurindi yarafise gukina filime yawugabanije ariko araboneka muri business mu kudandaza impuzu ariko kandi hari n'amafilme agenda arajamo acamwe arenga nk'intanga y'ikinege yarayibonetsemo mu ntanga arimo n'izindi n'ijya kijaja yarayibonetsemo n'intanga n'umuntu ariko Dodo Butore ntindi naho nyene yarabonetse oya ariko Dodo Butore twamumenyereye sibijya sibya byo kuzuka kina gasene kamugaca utaruka twamumenyereye ari umuntu akina filme ziwa ahubwo agahamagara abandi ngo bakore tuzomubaza ikibazo yagize hari filme yari kwarakina mu misi heze yahereye hagati ntiyayihejeje yari yayise ngo ikosa yahereye mu nzi yego